Boga raja ibana. Boga rajako grong rikpina da·alde. Awangni nokko ibaena. Dikdiksa grongangna monaro. Nagajora polingni manderangko mittelpilna gita re·bana grongna. Bilaksranggipa salgini Apa, ia nambegipa, angni kuttuni ka·singipa, sainanggipa sipia. Ia, bini adagipa ibana ia. Mama. President Abi DC Marak, DC aro former MLA Bajik AD Marak, trek bede, ona apa, an·chingko grongna, an·chingko grongna amsaengi. Mittelbejok, sombarang dongjaani gimin aganaba dongjajok, jekobichina, an·chingni dakna nanggiparangko ian pakko A·chik a·songo, an·chingni Bakbar area-o roenggipa ma·parang koi dakaha, chingade namen kensoe chikjade, darangba dongjae, namen jajrengachim, iba, ia pakko, Garo Hills complete constituency-ni gisepo, pegipa position-ko an·chingba man·a. Uni gimin, jekobichina, an·chingni an·ching baksa, tangsi, mikkangni A·chik a·songko, an·chingni gital songgipa, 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 ia chasongni kattarangko, tiki, lakon mitela, bai. Rimchaksoani kattarangna jekon an·ching mesoachim, kattarangba agane kamrangko chu·sokataha, changmangcha angni gisik ka·tong. Apsan nikai dia tadi mo. MP-koba. Indiba MP ong·angmani otiti kamrang dingtang. Manini dingtangjaode apsane. Mijao chakatmitingba apsane, MLA ong·mitingba apsane, da·oba apsane. Indiba kaman dingtangai. Da·alo MP ong·ani ja·mano anga chanchiachim, MLA MDC-ni gita apsan ong·aigenkon inemin. Indiba kamni gunrang namen dingtang. Anga da·siba ikon aganbaengachim. Skango MLA MDC ong·mitingode an·chingni Garo Hills-rangni gimin singsanina gita, dakna gita, ka·na gita kamrangko nanga. MLA ong·oba Meghalayani giminsan agana gita man·aia, kamko ka·na gita man·aia. Indiba ia changde MP ong·ani ja·manode, an·chingni Meghalaya-san ong·aija, an·chingni Garo Hills-san ong·aija, an·chingni North East-san ong·aija, an·chingni India-san ong·aija. Indiani a·palchi ong·enggipa obostarangni giminba ma·sie ra·na gita nangjok. Da·alo Bangladesh-o mai obosta ong·enga, uni giminba uina nanga. Manderang chanchinaba donga, maini gimin ia dakgiparangko skie ra·na nanga. Jensalo neighboring country-rang aro je country baksa, a·song baksa Indiara business ka·enga, maikoba dakenga, songgigrikenga, ian dakgipa a·songrang baksa maiba melijani, maiba neng·nikani, maiba kenani donga ong·ode, an·chingni India gimiknan impact donga. So, uni gimin iarangko skie ra·anina aro ian dakgiparangko uina angna da·alko chonko on·ahanina anga dingtangmancha aiao-inmanpilgipa Nokgipa Isolko mitela. Maina iarangko chanchisoa niksoa dongjachim. Aro dingtangmancha da·alo angni ia Gasuapara jolo namchenga ong·jamaina ia jol oncholo dongenggipa sakantiko mitelna na·simangko skara ong·jok. Da·alo ia gimikko na·simangni a·sel bang·a da·alo ia dakgipa kamrangko ka·na gita cholko man·a. Da·alo anga an·chingni Garo Hills-na mamung confine ong·na gita man·jajok. Nanganirangko neng·nikanirangko chipna mamung man·aijajok. Anga Garo Hills-ni gimin angko chonbee nike. Uni gimin ua dal·dalgipa MP-rang baksa compete ka·nade, angna skang senior ong·gipa MP-rang baksa compete ka·nade, maiba a·gilsakni gimin angaba aganpana gita nanggen. Uni gimin uamangni niamkoba anga skie ra·na gita nanggen. Bangladeshni niamrangara mai dakgipachim, maini a·sel dakgipa obosta ong·engachim. Mija mangmang an·ching nika, Bangladesh-o obosta ong·ako. Ia Bangladesh-o obosta ong·ani a·selara an·chingni Garo namgijagipa, mai dakgipa, ong·gijagipa kamrang sokbanaba dongjok. Aro an·chingni border-o dongenggipa manderangna mai dakgipa business-rangko nosto ka·ani ong·gen. Ia dakgiparangko chinga nisengsona gita nanga. Haida Bangladeshni manderang knalo jim ma, him rim chim re·baemna an·chingni Garo Hills-ko dominate ka·naba donga, ianaba kena nanga. So, ia gimikni gimin da·alo chinga jegrikna gita ba jegrikna gita nangjok. Uni gimin da·alo ia cholko on·ahanina an·chingni ia Gasuapara area-ni mandekosan ong·aija, Garo Hills gimikni mandeko anga dingtangmancha mitelna gita ska. Skango, bilsi 47-na skang, maiko dakachim dakjachim an·chingni MP-ni kamkon, gunkon uichipja. Punari on·a gita ia. Dakabamo? Na·song uiama MP-ni kamko? Uiama uija? Uichipjabamo? Skango PA Sangmani somoiode, ian PA Sangma bilbaengjok, aji surang ebaengjok ine guareha pulate watatpaia. Dakabamo? Dongjapja. Uni ja·mano ian bisongni nokdangrara ga·aka. Bisongko na maibana ong·ja. Indi mangba, da·alo ia MP-ni gunrangko nikora, da·o gita dake, centre-ni kamrang namen ma·prata. Centrally sponsored scheme-ni agana, centre-ni centrally sponsored program-rang ma·prata. Ian dakgiparangko maikai dakna nangachim, iani niamrangko chingaba skie ra·na gita nangjok. Da·alo anga jasa jagnisa nikkuenga. Ia niam gimikko anga ma·sie ra·na gita angnaba somoi nangkugen. Indiba, anga ia jasa jagnini ong·genchimoba, an·chingni area-ni manderangkon anga mitelpinan somoi man·kuja. Maina mija mangmang elect ka·ani ja·mano, na·simangni angko vote ka·e watatani ja·mano, joljolan chinga parliament-o session ong·na nanga gita dakjok, aro uano chingaba alim lipak ra·pana gita nangjok. Anga uno skie ra·na gita joton ka·a, uie ra·na gita joton ka·a, ia gimikan Nokgipani a·sel aro na·simangni on·atani a·sel. So uni giminsa, je somoiko cholko man·paengachim, anga je dakemangba an·tangni area-o by-election ong·an baksaba somoiko cha·uemung anga angna ka·sagimin manderangko mitelpilnade nanggengipao anga cholko ra·emungna an·tangni dilgipa abitang Madam Deborah jean da·o an·chingni MPCC president ong·engachim, aro ia an·chingni AICC-ni coordinator ong·engachim Brigadier, aro uandake dingtang dingtang dake cholko ra·enba dilenggipa Congress-ni leader-rang uamang baksa da·alo chinga mitelpilna gita Garo Hills gimikchi re·ruraaniko dakenga. Gimikankode haida gittimanti manderangko teksa man·janaba donga, indiba anga dingtangmancha ia Gasuaparani manderangko nikna man·emingna aro grongna man·emingna namen kusi ong·aha. Na·songko mitelna, mijanin sike dongengaming, phone-de ka·bisinga angnaba basakoba ra·chakna man·a, basakoba ra·chakna man·ja. Basakobade, maina da·ode Garo Hills gimikni manderang phone ka·ani gimin, skango MLA constituency ge·sani mangmangan ge 100-sarang bata salo call ka·a. Da·ode constituency ge 24-ni ka·enga. Da·ode baisa 1000 sokenga niatani. So uni gimin, manderangba ka·oksia, knana ska, MP gitalniko ku·rang knae ninaba ine guareba phone ka·tokaia. Waljatchirangba phone ka·atenga. Wal 12 baji, 1 baji, 2 baji dakarang phone ka·atenga. Mijal mangmangba 1:30 bajirang phone ka·ata walo, da·si pringo. Da·si pringo uno phone ka·ata. Maina phone ka·atenga, maina so, ade maiba emergency ong·akone, chanchata phone-ora. Ode nang ku·rangko knae naha, ka·atin ka·atenga. MP ong·aniko ku·rangko knae nina skang. Maina, tang monin barita bilsini ja·man an·chingba MP-ko gipinni gita nikahamo. Maina nokdang ge·saniko nikani gimin. Gipin MP-ra mai dakengen ine chanchia. Anga una aganatem bina. Anga dapchana emde ine. Mijalba salengan, da·alba salengan, knalba salengan ong·aigen. Indiba kam ka dingtangan. Anyway, anga dingtangmancha, basakoba maiba neng·nikani nangnikani donga ong·ode, anga na·simang baksa discuss ka·gen. Anga da·o gita dake an·chingni ia border area-o land custom-ko ba bajarrangko da·o gita dake, ia border hatrangko kulina gita mijanga lekka already semanjok. An·ching cha·uemingna. An·ching da·o gita dake cha·uemingna an·ching ua border-chi smuggle ka·na nangjawa. Maina chini kg-sako cha·uako, cha·ue watataha ong·ode an·chingni manderang ong·ode an·chingni nani gini bag 100-sana bate an·ching gamdopilna nanga gita government-na. I mean, case ong·giparangna niateni boblongin duk duk. Bag-sako chilemna palatnamano, kusi donga palatnamano dipiben. Basakoba rim·a man·jokode, noktang gimikna problem ong·a. So, unigimin anga gimikko chanchimna, na, an·chingni area-na, ia land custom system-ko, ba da·o gitake border hatrangko bang·a bangja kuliatna man·angode, an·chingni bading chiwale chakko manderangna nambatgen gipao chinga, iako krengenga. Anga an·chingni ia maiba Garo Hills-na ong·aija, Khasi Hills area-naba, aro ia gipin Tripurani ong·jamena, ia aiwa, maimachim Mizoramni ong·jamena, ia gimikni MP-rangan gimikan apsan ku·cholsan an·ching maiko dakna nanggenko an·chingni manderangna gipao. Maina an·chingni border area-ko, haiwa China-oni a·bachenge, Myanmar, Bangladesh ia gimikko chanimna an·chingni border 4450 kilometer-rangni border area-o donggipa manderangna babun bading chiwani kamrangko cholko name dake on·kuja. Ingipao chinga gimik ku·mongemina North East Forum MLA, MP-rang da·alo iako krengenga. So unigimin anga saksan ong·ja iano dakenggipa, baritaba sak chinga MP donga. Unigimin maibakai cholko man·pa ong·ode, aia an·chingni border-o dongenggipa bading chiwale chenggipa mande sakantina namgen. Unigimin iasan ong·aija. Da·o an·chingni ia Dalu an·chingni Baghmara ramanaba dingtangmancha, anga an·tangba lekkako sejok, an·chingni ia Dalu Baghmara ramanaba, so unigimin ia Dalu Baghmara ramani bilongen an·chingni dingtangmancha major district road ine agana, dingtangmancha aro iade NH-ni ning·ao gakachim. Ia iko repairing ka·namangba, renovate ka·namangba, an·chingni government gisik nangja. Inasa anga sudodo judodo dakenga. Mija mamang NHIDCL-ko niatenibo. Ia an·chingni Turaoni, ia Daluna rama tarigipa mamangkon. Ia mande bang·gipako nokko pea dakpurari rikimna bill ra·na jotton ka·a. Indiba ia bangbang dakemna nosto ong·gipakon tarichipe galja. Dakabamo, nikengenma na·song. Ha, Turaoni anga dong nikengenbamo? Ha? Aiwa nok donggipako perura dakpurimna alamna pichipchipa dakpurimna iniko bill ra·na jotton ka·gen. Bill man·jokode nameba tarijawa. Da·alo, haiwa Kheraparona skang rama namgijakode tan tarichipja. Kheraparani jamanba tarichipjani daka. So unigimin, ia bangbang donggipako maina name tari on·chengjaenga na·songarani. Da·alo niatba an·chingni haiwa. Maibaoni, Dongaloni, Sijuna, ia Rongara constituency-de raman ina man·srangja. Netinibo dongja, raman. Aro NH taripaba, an·chingni footpath taria gita taria, meter 3-an taria. Iko bini donga. Contractor-an namjama, iko on·atgipan tangka cha·ama, niatinibo. Ong·jade ia contractor-rang maini gimin dake, chonchone tarina ka·donggen. Saba dal·gipa tangka cha·ja ong·ode, omongja. So unigimin ia dakmako nirokna gita na·simangni angko kangkare ka·emingna watatahani gimin, anga namen kusi ong·a, ia gimikko nirokgen, kam ka·gen, an·chingni da·alo ia Garo Hills, Meghalaya, skiani, porani bidingo, ja·man chakbatsranggipa ong·a. Unigimin ia ja·man chakbatgipako ra·dona gita da·alo anga jotton ka·gen. Aro uni ja·mano an·chingni Meghalaya government-san ong·jamana, ia an·chingni central government-san ong·jamana. Maini gimin an·chingni ia Meghalaya-ora, ia an·chingna on·gimin education policy-ni on·atgipa program-rangkora maina name ka·jaenga, ia gimikko namen check ka·chongmotgen. Aro uasan ong·aija, ia corruption-ni bidingo an·chingni chubatgipa ong·aka. Nambatgijagipa scam ine agana. So unigimin, ia dakgiparangko check ka·na gita program-rangniko, tangka poisa cha·enggiparangko, central sponsor scheme-rangko, cha·enggiparangko chinga nirokna gita jotton ka·enga, unigimin. Kena namen salo re·bapilemna. Anga dingtang dingtang department baksa meeting ka·gen, uni ja·mano, na·simang baksa, na·simangni view-koba ra·gen, na·simangba an·tangtangni changa sapako, an·tangtangni ma·sia uiako share ka·atpana jotton ka·bo. Unagre anga dingtangmancha ia Gasuapara solo dongenggipa manderangko, ma·gipa pagiparangko, jongadarangko nikna man·emna namen kusi ong·a, na·songko mitela, na·simangni ka·sae on·atgipa jakmako anga mamung saloba dimelatna jotton ka·jawa, anga krenge kakket aro bebeo, an·chingni jatna, an·chingni a·songna, an·chingni toromna kam ka·chongmotgen. Mija mamang buang budu dakemung salengni BJP napangjok. Aina jarang apa ya? Saksan BJP napna man·a ine. India gimiksa da·ode, saleng saksan ong·ja, salengde Garo Hills-ni MP-san ong·aija. Angade MP ong·jok non, parliamentarian non. Haiwa, Assamniba, nangni Shillongniba, Mizoramniba, Nagalandniba, Karnatakaniba, Manipurniba, parliamentarian ong·jokode, ia India gimikni ong·jok. Mamung saloba anga saksan decision ra·na man·ja. Jechi napnano. So unigimin ia mande aisan, gijagipa skia, sranggijagipa manderang buang budu dakenga. Unigimin ia indakgipa manderangni kattarangko da bibira topo. Mijamang saksa angna phone ka·atna bua. Chingni nang·ni isuk bichakeba grapna sikaijok ne bua. Amana BJP napangani jara mana. So, nasa, da·alo indakgipa kattarangko da bibirabo. Da·o gita dake ong·gija an·chingni manderangko jajapna jotton ka·gen. An·chingni kakket aro bebe ong·aniko nosto ka·na jotton ka·gen, an·chingni melianiko, kusi ong·aniko, da·o gita dake golmal ka·giparang namen bang·a, dakmajokgipa namen bang·a. Uni gimin maikoba neng·nikani nangnikani donga ong·ode, ba maikoba ma·sisrikani donga ong·ode, angna SMS ka·ataibo, WhatsApp ka·ataibo. Anga da·si agana gita sakantini angna phone ka·ako ra·chakna man·ja, indiba anga bang·baten scroll ka·emina nipilna jotton ka·a, sanaba call ka·pilna man·a, sanaba call ka·ode, ba sanibade switch off ong·aijok, sanibade not reachable ong·aijok, gimikanide call ka·pilsokjaia. Da·si agana gita sak 1000rang miss call-rang sokenga. Bao man·gen ai, ka·pilsoknaba noba. Na·songba basakode kan ka·piljagen. Dingtangtangni phone-ko ra·chakpiljagen, dingtangni moba. Anyway, anga dingtangmancha mitela, na·simang sakantina, Nokgipa Isol patichina, pilakkon mitela. Mitelbejok, an·chingni ka·sagipa, an·chingni MP, an·chingna talataniko on·aha. Da·o jagni ong·mankuja, central-o mai mai kamko ka·anga, da·o ka·chakatenga, iarangko an·chingna talataha. Aro an·ching iachin nikna gita man·a. Da·salo darang MP-ba man·ani ja·mano, an·tangna ku·gipa manderangko grongpilna, mitelpilaniko agana re·baja. Indiba ian skanggipa, an·chingna ka·sae daka kamrangko an·ching nikna gita man·enga. Uni gimin an·chingna, an·chingko guaja, aro an·chingna ka·saanirang dongchongmota ine an·ching bebe ra·na gita man·a. Hai, changsatai ia namgipa kamrangna an·ching rakbee jakparangko dokataina hai. Miteljoksa. Da·o, joljol an·ching Gasuapara Sub BCC-ni President-ni jakchi mitelpilaniko agane Isolo bi·e an·chingni kan·dikgipa tom·aniko an·ching dontongna. Election-o, election pulni man·aha. Indiba angni ma·sichengaoni da·ona kingking anga ian skanggipa MP man·ani ja·mano public-rangko gronge mitelpilaniko anga ian skanggipa. Election-ni somoiode nama nama agangen, indiba man·manani ja·manode skimani jak grongaba dongja. Jebokchina, ia somoio dakgipa, namgipa kamrangna, ia somoio an·chingni dal·gipa MP Saleng A Sangmako, anga ia somoio re·bae, an·tangni pilak manderangko gronge mitelpilahanina, anga uko dingtangmancha, ia somoio President gita, anga mitelna namnika. Sir, nang·ko namen mitelbea. Gnigipao, an·chingni Meghalaya Pradesh Congress Committee-ni Working President DC Marakkoba ia somoio mitelna gita kusi ong·a. Uaba party-ko lakatna, jatko a·songko namatna, uaba pilak rakbee kamrangko ka·enga ine an·ching niksona gita man·a. Gittamgipao, an·chingni ex MLA Brigitte N Marakkoba anga ia somoio baksa ong·ahanina, anga ia somoio ukoba mitelna gita kusi ong·a. Aro dingtangmancha ia nokdang an·tangni sa·rako sokachake biaprangko tarisoe an·chingna ia namgipa rongrimaniko on·gipa aro on·na cholko on·gipakoba anga OR Marakkoba anga ia somoio mitelbea. Ia somoi sakprakprakko mitelgenchimode somoirang bang·en nanggen. Uni gimin anga ba rimchimole mitelataigenok. Ia somoio tom·bagipa sakanti, dingtang dingtang song nokrangni nokmarang, songko nokko dilgiparang, toromko dilgiparang, jatko dilgiparang, ia somoio angni ma·gipa pagiparang, angni ka·rimskarang, angni jongadarang, ia somoio tom·baaha, uni gimin ia somoio tom·bagipa sakantikoba anga tanggipa Gitel Jisu Kristoni bimungo mitelbea. Uni gimin an·chingni janggi tangao, indakgipa an·chingni dilgiparang baksa ku·mong nangrime, nanganirangko agangrike, an·ching kamrangko ka·angna, Isol an·chingna namgipa cholrangko on·china, sakantikon mitele, angni agananiko anga iano dontongna gita namnika, sakantikon mitela. Ia somoio an·ching bon·kame apsan chakate Isolo bi·e an·chingni meeting-koba matchotatna hai apsan chakate. Hai an·ching. Ka·saon bilaksranggipa, jringjrotgipa, chingni MP Saleng A Sangma baksa ong·na, aro dingtang dingtang dilgiparang baksa ong·na, na·chingna ia somoi namgipa somoirangko on·aha. Ian dakgipa nang·ni patianirangna, Gitel chinga nang·ko mitelbea. Ia somoio meeting-ko dilgipa baksa, Gitel na·a ong·aha, aro dingtang dingtang agana nanganirangko agangipa sakantikoba, Gitel na·a ia somoio jakkalaha. Ia dakgipa, nang·ni namgipa somoirangko on·enganina, badiaba chinga nang·ko mitela. Chingni chanchianirango, chingni meeting-oba, na·a chingko dilchongmotaha, dake mikkangchiba, na·a chingko dilangkuchina. Gitel chinga uija, chinga jatko a·songko maikai namatna nanga, maikai silatna nanga. Chinga uija, chinga uiani gisikrangkoba, Gitel na·a chingko on·china. Dake meeting gimikko donge dakchakpatianinaba, Gitel chinga nang·ko mitela. Dake chinga ia meeting matchotmano, dingtangmancha chingni skigiparangna, ia somoio, ia nokdangni gita, ba ia gittimni gita uamangna sa·sik giskanirangko tarisoaha, Gitel uarangko ra·anioba, maikai rongtalgipokna man·gen. Gitel na·a rongtalatchina, sakantini be·en an·chi baksa nangrimna, na·a dakchakkuchina. Dake chingni skigiparangko, dangdike on·enggiparangko, ia somoio pakwate, meeting-ko matchotatna tanggipa Gitel Jisuni bimungo mitele bi·a.